Chokihola Police Station angkang Mission tovar krongthom kachetok along kedo Bobu Hanse akulat humthom tove ajo jirlo porphai hini apor malom me chopidet. Birta kelongdun ateng ke pharmacy akulat along keso kelang-iji ason do-an tame me chopilaplo. Lasonsi me kapamepji aphan kethekdun longledet ajoine kulat arlo kedo ahormu thangnat ta pajokdun un-edetlo. Non Durga Karkli lapen Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkeliji dokdok ajoine pe ri akulat along tame penang an ahormu keme mate pe ri akeme vansi bilo. Lahai ahormu tame angton pen me kecho herek thailo. Kacherapdunlok bike kaselam a-garage tame arlo kedo a-bike pen chenglok kadokave ahormu haihui me chopi-etlo puta kesung kepho atum chethan. Laso me kecho ahut kulat anung kebikok truck so tame me chopondetlo puta chethan. Laso me kecho along kadokave pangrumpet pen sika lakh homkep pen homkep ra pho an akhei adat kanahok dolo pusi kulat ahemphu atum pen chethan. Laso me kecho along kadokave pangrumpet pen sika lakh thomkep pen thomkep ra pho an akhei adat kanahok dolo pusi kulat ahemphu atum pen chethanpon. Chokihola pen Son Chitko, Karbi Anglong Live.